Eða byrgir önnu vika, annar þáttur á hilnum. Já. Þeir mættu til okkar Leifur og Guðni Kolbeinsinir, sinir Kolbeins Grímssonar veiði legend. Já, svo mikli meistari. Já, bara þú veist, maður svona rakst á hann annars lagið en maður svona auðmeðist ekki að kynna stólum almennilega. Nei, eina sem maður vissi svona frá honum, að notaði flugunar hans mikið. Já, rektorinn og Hólmfríð og Píkokk og svona. Já, sérstlega Píkokkinn, hann breytti svolítið púbuveginu minni bara að fá að trúa á þetta. Já, geggja dæmi sko. Það Píkokkinn hefur auðvitað gert það fyrir mjög marga. Já, hann er svona fyrsta lesi smórflugan sko. Já, eiginlega. En hérna, við munum að sjálfsögðu á hérna styrtaraðlega þáttarins, Eirberg og viðfélagi. Endilega, beinu við skýtum ykkur þangað. Já, vestlið ykkur eitthvað í jólapakkan. Já, svo langar mér að beina á hérna að ég er með grunnnámskeið í flugvið, bóklegt inn á fiskpartner.is, endurlega kikið hangaði og læðið því jólapakkan fyrir eitthvað sem að langar að læra veiða. Herru Leifur og Guðni, hérna velkomnir í hillin og takk fyrir að gefa ykkur tíma. Kæra þakkir. Við erum komin hérna svona, já, faðir ykkar, Kolbeinn Grímsson, hann hefði orðið 100 ára núna föstudaginn 10. desember. Ætlum svona aðeins að fara yfir svona hans sögu og hérna svona hvað við segja fótspor tengt veiðinni og svo svona stikla aðeins að stóru ykkar veiðilegu líka. Var Kolbeinn alltaf forfallin veiðmaður allaveg við? Það held ég að megi segja frá því að hann veit í fyrsta lagsinn í hérna Hvítá sem var svo ekki getinn eins og ný. Var það í Borgarfirði? Já, í Hvítá í Borgarfirði. Hann var sko eins og Ísra á holdið, ná hvítur og þótti bara ógeðslegur. Var það hoplagsjöfnilega? Ég veit það ekki. Sagan var að minnstu kosti svona. Já, ok. Svo var náttúrulega talaðan það alltaf að það hefði verið þrennt sem var ræðislega gott við að vera kennari og það var í júni, júli, ágúst. Já. Og það var eiginlega svona lengst af æfistarfiðan sko að kenna. Já, og líka náttúrulega kannski tekið það einhverju leiti með sér yfir í veðina. Ég meina, það eru margir sem að tengja við það að hafa sótt svona sína, já, hvað grunnþekkingu til hans og Steina í búðinni og svona. Já, já, það var mútt. Já, þrír mánuður, hann sagði það að það væri engin með veiði dellu sem veiti minn en 90 dagar sumri. Já, við getum hérna að staða við það hérna við Birkir, sko, það er annarkvort að maður fíkilega ekki, sko. Nákvæmlega. En hérna, hvenær byrjar hann að veiða og hvernig dettur maður inn í fluguveiði á Íslandi á þessum árum? Þeir voru náttúrulega bræðunir, Leifur og Kolbeinn, sem voru svolítið svona detta saman inn í þetta, hobby held ég. Ég veit nú ekki alveg hvenær það er. Nei, það veit ég ekki heldur, en þeir voru náttúrulega, sko, þeir voru mjög íþróttarlega sinnaðir, þeir voru náttúrulega svifflugi í báðir, þeir gengu á fjöll og fóru á skýðum og voru í einhverju siglingum og allskyns vesinni. Og manniskir í þetta saman. Já, og það var, og hafa náttúrulega viljað, já, gera þetta sem allra best og hafa þetta sem mesta íþrótt, það var þeirra eðli held ég. Ég heldur að báður æft sig sko að ef eitthvað kæmi fyrir sko hægri hendina þá voru þeir nánast jafnir á hægri og vinstri sko, að kasta. Báðum höndum. Og hvernig bakkasti væri hvort það væri klettu fyrir aftan eða þannig að það er svona það var alveg æft til fullnustu. Já, þetta er alveg menn sko. Já. En það er mynd á kannski, þú veist, einhvern veginn svo mynd sem að ég hef að föður ykkar er náttúrulega þessi að þú veist þessi miklu frumkvöld í fluguveiðinni sko og ég átt svona velti fyrir mér hvernig því að fluguveiði var eitthvað sem var mest með stunduð á útlendingum á Íslandi ekki, þú veist, þegar Íslandi fór að veiða var það bara ná í soðið sko ekki kannski endilega sportveið sko, hvernig er dett inn í þetta einhvern veginn þú veist, það er ekkert einhverju saga einhverjum útlending sem otar að þeim einhverju stöng eða eitthvað svona. Sjálfsagt er þetta einhverjum keppni líka að verða betri. Já. Heldur en hinnir, sko, sem að áhugin þeirra verður svona gríðarlega mikill, sko. Já, og þeir verða náttúrulega alveg forfallnir veiðimenn og pappi sagði mér stundum frá þessu þegar þeir voru að fara norður í Mjóasveit á Volkswagen
eftir vinnu á föstu degi og þetta verður sér að teki upp til 12 tíma að komast þetta og svo að vera að veiða og koma heim undir morgun og mánudegi og náttúrulega alveg kú uppgefnir og þetta var svona bara eins og allgarnir, þetta helvíti gerum aldrei aftur svo bara á fimmtudegi var farið að skipulega næstu ferð maður teki svakalega við þetta sko, mitt, það er maður gætar allt fimmulið og bara aldrei aftur og svo maður farið að nýta flugur eftir viku sko. Já. En hérna þið náttúrulega veiði með honum og svona og hérna þekki eitthvað þess að sögu í kringum eins og ármenn og það, hvernig það verður til og þið stopna það Þetta náttúrulega held ég mestu einhver útklopningur úr stangu við fylgjara reykja ykkur þar sem að það voru einhverju menn sem að hérna hugnuðust frekar að veiða einungis og flugu sem að það gerist sko. Og þeir hafðu náttúrulega verið í stanguðfélagin og staðið í kastkjenslunir í Löðsöll og verið með fullt af góðum veiðumönnum þar sko. Og svo man ég ekki hvað voru margir stoppfélagar í Ármannukorti, voru 80-90 eða um 100 eitthvað svo leis. Og þeir eru þar með fullt af góðum mönnum og það er svona svona stopnurinn að ármönnum og pappi var náttúrulega þar og Leifur alla tíð fjallur frá og þegar Leifur fjallur frá þá áskotnaðist mér að vera fá númeri 73 það var alltaf að vera einhver Leifur með 73 já, nokkarlega Vertu ennþá í ármönnum? Nei, ég er ekki í ármönnum lengur Hvað segir það? Ég er svikari sko. En þetta er þótt svona lítur að hafa þótt mikið svona furðukalla fyrirbriði Það var svona sér trúasöfnur Þú skrifar undir þetta manni plagg hérna þú sverri fyrir það að verið að lög ármanna og veiða inn og einhver flug Já, og skilja bara fótsporin eftir Einmitt hérna, Já, þetta er eitthvað einstaklega svona hvað maður að segja, mér er svona svakalit sportuði pæling í þessu frekar en einhver svona sækibjörgi bú Pínu nördar Nördar. Ármenn reyndu nú ýmislegt þeir voru með Laxá og Leigun tíma nördur í Mjósveit og Kálvá þar voru þeir að reyna að gera hana Laxveiði á voru með hana í nokkur ár, Kálvá hérna austur í Þjórsá og einhver ár en svo var þetta náttúrulega kortveggjælega ofviða svona litlu félagi og að vera að stýra veiði norður í Mývarsveit sko úr Reykjavík á þessum tíma það var daldið snúið En nú er ég svona að lesa þessa greinum og við hérna Kolbein Pabekar og hérna þú veist þetta hefur verið samt mikið ævindir að hjá þeim í Mývarsveitinni þú veist það á þessum árum að vera bara í tjaldi og menn voru ekkit að myndi leggja þetta langa ferðalag fyrir tveggja að þyrkja þetta úr Það var bara tekið vika eða tvær jáfnir. Já, og stundu var að þannig að þá var kannski ekki beint sami við veiðifíla sem var þá kannski ekki alveg til Nei. Ég man eftir því að pappi tjaldaði kannski bara niður við hofstaði eigi viku eða fymta og veitti kannski bara inna í fymta Já, og hann var þarna í tjaldi stundum var mamma þín með honum og lét sér líða vel já. Og meðan hann var að veiða og svo var hann líka hnýta, þannig að bæta við allt sem var í bóksunum sko, stundum Ég man eftir sko eitt að fáskipti sem að ég heyrðu eitthvað vera svona rífast sko og þá var örglega 2001, ég held ég var svo 6 ára gamall og við vorum að ganga upp einna hofstæði sem er nú einhverjum 2-3 kilometrar og þá var ómikill burður hjá mömmu af fisk sem átti að setja í reyk sko Og hún var að blóta honum sko í þessum hita og að vera að bera þetta allt upp til sko en svo náttúrulega fór það minkandi fljótlega til þetta sem hann draf svona fisk þarna Já, svo er náttúrulega sko, já bara því að ég setti nú hérna niður á blaðið hjá mér svona að þú veist þetta er einn af þessum svona stóru nöfnunum í þessari faðir nútíma flugveið á Íslandi og þú veist það ég mynda bara veiðaflug, veiða baraflug og svo náttúrulega fer hann snemma í að veiða sleppa og verða svona forvitin þú veist, ég nú séðan mættur hann nú stundum með poka en þú veist, það er sem að þurfti við að vera opin fyrir því að sleppa og leiða fisknum að njóta var
ég man eftir að hann veitir nú með nokkrum tanglæknum hérna í gamla dag já, já. Og þeir tölum nú það eftir hann fór að sleppa þá hérna var hann að eðalegja veiðina fyrir þeim af því að þeir var alltaf að fá fiskana þess að taka en Kolbeinn var búin að skekki þeim bitið og þeir hitt ekki á öngulinn sko. Þeir var alltaf varir sko, en næðu ekki tökunni sko. Það var allir með tambinu Já, þetta náttúrulega sko magna sko maður, viðst, eins og við segja okkurlega viðkunnulega maður og alltaf þegar ég var hann sem batnar ekast á hann og allt tilbúin að lauma manni flugu eða einhverjum góður áðum og náttúrulega það liggja eftir hann flugur sem var svo sannlega staðið tímast hönn og svona eru hans svona ævarandi arfleið til okkur stanguðimanna eins og rektorinn og Hólmfríður og píkokkin náttúrulega frægastur Vitið þið sögurnar á bakuð eitthvað þessum flugum? Nei, ekki. Já, Hólfríður er náttúrulega þekkt að nýta hann að hana fyrir norðan. Það er Hólfríður Jónsdóttir Arnani. Já, og hún átti að byrst honum í, þegar hann var við veiðar heldi í róinu. Já. Og þá hafi hún komið þarna og verið með slæðu og einhverju blússu og eitthvað hári sem var, hafði litina í Hólfríði og þar hafi nafnið komið. Mér minnir þetta hafi verið svona. Ég man að mamma var þrælskúfuð og hét ekki Hrefna Skiljalega dvelst langt völum að norður í landi og skýri flugurna eftir við Hún var á svæðinu sko Já, ok, svo það sem tekið að hafa allum af við þar En svo er náttúrulega rektorin í höfuð á Bjarnar rektor og er ekki bara píkokkin hugsanlega eitthvað hilki Já, þetta var flugilki bara var flugilki sem að og sjálfsagt menn farðir að sjá einhver amerísk blöð og eitthvað til að fá hugmyndir og sjá það er ekki alveg nýtt í þessu en alltaf svona Já, það er náttúrulega eitt í þessu að pappi er að veiða með sko hermönum af vellinum þannig að hann hefur beina tengingu við Bandaríkin ábyggilega mjög snemma kastkenslu þarna upp frá Já Og þarna voru nokkrir fantagóði veiðmenn og öðruvísi veiðmenn. Heldur hann að þeir kannski þeirra vinnir, sko. Og Lenn er að koma til Íslands bara lengi. Já. Og heimsækja pappa, sko, og veiða með honum. Já. Og fóru norður í Laxá. Já, já, Grímsá og Víðar. Já, já. Hlýða vatn mikið þó. Var hann mikið í Laxveiðinu líka? Það var svona... kannski aðeins meira setni árin sko Já. Og hann tók ástfustur við nokkrar ár sko þó aðalega hérna á Vesturlandi já, þeir fórum í Grímsá Grímsá og hérna vestur í Dali og já, nokkrar ár ég fór með honum nokkrum sinnum í Elliðarnar og það var svolítið merkilegt að hann var manna afslappaðastur í Silungsveiði alltaf hægt að tilla sér niður og spjalla og Við vorum með hvort sína stöngina í Laxá og vorum svo saman í samfloti og það, jú, alltaf hægt að spjalla en þegar maður var að veiða með honum í elliðanum þá mátti engan tíma missa. Það var útgerð. Það var bara, já, það er, far þú að veiða, ég fæ mér brausnið á meðan og það var einhvern veginn allt annar maður í Laxveiðinni. En það kannski svona... Kjarnast kannski í þessari lýsingu hefur munurinn ofta á Silungsveiðinu og Laxveiðinu sko, hvernig stemmingin er sko. Það er svona einhvern veginn meira afslavelsi og annað í Silungum. Já, allalega. Það held ég. En nú voru þú veist já, ég man eitthvað að lesi í veiðmanninum eitthvað viðtal við hann en þessum sem ofta er að hérna, merkingar á fiskum í Laxá. Þetta er náttúrulega Og þú tókst nú eitthvað þátt í þessu líka lifur allavega hana. Já. Snemma byrjar að veiða og merkja og til þess að sjá endur við. Já, ég kom inn í einan hóp eitthvað réttrumlega tvítur. Kom hann að fimm sumur norður og þessu var pappi var hann í forsvari veiðamanna og Jón Kristjánsson var með útreikningana og fiskifræðingur. Já. Og Gísli hérna í háskólanum professor Gísli var þarna og það voru kallaði til 20-30 veiðmenn og það var veitt samfleytt í 5 daga
frá mótni til kvölds eða fram á nóttum á segja stundum og borðað á bæjum hátismót og kvöldmát og svo aftur út að veiða og þetta var mikið útald og þarna held ég að menn hafi séð að hversu mikið virði það var að sleppa fisknum þegar þeir voru að veiða merta fiska trekk í trekk. Já, ég man myndi að þegar maður að segja frá því að þeir voru að veiðast bara á sömu blettorum að rauðu veist áður. Já, hafa sitt óðal bara og fiskur í brotaflóa, hann hélt bara til í brotaflóa, var ekki komin upp á þúu eða Nei. Hélt sig á sínu svæði. Já, væntanlega hefur Jón líka eitthvað að reyna að sirka þá og stopp stærð út frá enduviði og annað. Nákvæmlega. Já, ég myndi oft pælt í því þegar maður er náður í norðan eða þetta er svo blómlegt lífríki sko, hvað skildu vera margir urriðar bara í brotaflóða til dæmis sko. Því að þegar maður stendur hann á góður í stegi þegar allir byrja að vaka sko, þá verðast að vera endalust sko. Já. Er ekki einhverjar sögur af þeim að helluvaði einhver vinnum að það sendur út í flóa sæki mat og hvort það var með 70-90 fiska í bandi sko í búsunum þegar hann sko kom í land sko á hvaða veiðifæri veit ég ekki en það var stöng sko. Æ, þetta er náttúrulega þvílík framleiðsla nýsra á sko. Já. Og já, það er veitu mývetninga veitu þarna talfætt á spún ég veit að Sigurður Jónsson vinnu minn og bróður Hólmfríðar hann sem svona strakklingur sko þá var verið að skreppa veið á spún í matinn sko. Já. Já, svo þroskaðist hann. En það er annað hérna sem að, veistu, nú aðeins nefnt búðina, ég veit að hann og Steinir áku þessa búð, hann er á Flókagötu eða ekki? Jú. Í mörg ár og hérna þar, þú veist, koma þessa seitstangir svona fyrst til Ísland sem að margir halda ennþá mikil trið við og er náttúrulega þessa svona kannski, þetta er eiginlega þessa grafítstangir er að byrja að koma og er svona miklu öflur í græjur og allt það. En svo er náttúrulega líka hérna annað sem að tengir kallið við er náttúrulega hlíðavatnið sem að ármenn á svona verið með aðsetur bara held ég frá upphafið eða hvað. Já, því sem næst minnst að kosti. Já, ég held alveg frá upphafið og ætluðu sér nú að fá vatnið og geta svo leikt frá sér eitthvað til einhver annar að veiðfélaga en það, og það voru einhver svona einhver átök þar eða svona kapp í mönnum og þetta endaði nú svona að Stakkavíkur félagið var stofnað og þeir leigja vatnið og leigja svo frá sér til annara. Já, það er svo leið. Já. Svo eru þeir hann á Selfoss erum hús líka. Selfoss, Þorlósöfn, Hafnfirðingar. Já. Og svo sem nóg pláss fyrir alla hana. Já. Og frábært veiði vatn. Alveg gríðalega. Og góðu fiskur. Já, þetta er svona svolítið sjópleikilaga á hún og hún virðist ekki skella sér út í Nei. Hafið. Það er á, ég er alveg viss um það að það er eitthvað að þessum fiskir sjópleika. Lítur það ekki að vera? Sem maður er að veiða þarna. Því að það er líka oft mjög mikla sveiflur í veiðinu þannig einhvern veginn. Já, það er og það var bara mjög þokkaleg við þannig í sumarsinn leið. Aldrei þessu vant, þetta hefur verið alltaf niðurleið, sko. Ég hérna, þegar ég var að fara þarna með pappa kunni nú lítið og þá þótti manni bara ekkert hafa verið að vera, maður var ekki með eitthvað minnskvist á annan tuginn af bleikjum þegar maður kom heim. Já. Svo hefur maður verið mjög þakkláttur fyrir 2-3 ár svona undanfærin ár. Já, þetta er alltaf afstætt líka, sko, 2-3 ár getur verið meira átt að líka En já, svona í söguna samingi, kannski erfiðu sambandi. Og það var þarna sko, það var eftirsótt að koma þarna í september, þurfti helst að vera norðan átt og það var farið inn að húsi Hafnfirðinganna og mölina og þar já. Og svo vorum við komnið þarna um morguninn svona upp á 8 og svo var farið upp á flaggstönginni og þar kom að það sást svartur flekkur nálgast já. Og svo var bara gengið þann út, svona 2 metrar á milli manna og röð 20 manns eða eitthvað að veiða, eða ég veit nú ekki hver margar stangir í vatninu og svo veitum menn bara eins og þið gátu og hvað á að úr torfinni sko og hverju á að beita spurðum en bara eitthvað raukt Já og þarna
var hægt að draga tugi og þessi hraustustu voru með marga tugi af bleikjum og einum svona degi. Þetta hefur ekki sést í marg ár. Nei. Það er nú þarna minnisvarði um kallinn líka svona við Hlíðavatn svona já, varveitir hans minningu þarna. Já, já, það er já, já, þetta er fallegur skjöldur sem er festur hann á stein og með góðri spurningu, ert það fá hann? Já, var það svona hans frasi matra? Ég veit hann nú ekki endilega. Hann var alltaf til í að hlusta á sögur og segja manni sögur og segja manni til og en hann var svona líka menn urðu að hafi heiðri allar reglur. Já. Og hann var mjög mjög hérna hann líkaði mjög illa ef menn koma svona eitthvað fruntalega fram við aðra veiðmenn og einhvern tíma var ég nú að veiða þannig hann var ekki með og við vorum að veiða í Botnavíkinni og þarna var ég í fiski og við strákarnir og kemur þarna aðvífandi maður og hann kastar þvert yfir línuna hjá mér og ég náttúrulega fílugjarn og viðkvæmur eins og fleiri í þessari ætt og hérna ég bara spólaði inn og færði mig gekk burt og þeir sögðu þarna við félaga mínir tveir nú varstu líkur gamla já. hann hefði gert þetta sko eitthvað svona en hann hefði ekki frekar en ég farið að rífast við mannin nei, bara yfirkið þess að já. Það var náttúrulega búðin sem að var og svo var það öll kastkjensla já, sem að var var það þessi kastkjensla ríkjavíkur já, og svo bara kastkjensla hjá Ármönnum sem já. Var alltaf alla sunnundasmóna já, íþróttu hús í kennaraháskóla já, við nýtt og svo var það náttúrulega við byggum á Freigutinni og þetta var þriggjarbyggi í búð og ein stofan, þetta var svona álíka stóra stofur var alltaf flugunhindingarnir erbyggi og þar var hann alltaf með tvisvar í viku námskeið og ég veit ekki hvað margir hafa lært að nýta heima það er einhverjur 200 manna sko það er, þú veist, ég er búin að taka einhver 70 og eitthvað svona viðtöl sko, við veiðmenn og það er íðilega svona sem kemur upp, já, ég byrjaði hérna, fyrsta stöngin var nýr í hérna ormótum eða ég lærði að nýta kolbeini og þetta er einmitt svona, já, hann er greinlega snert víða á mörgum í þessu þegar maður að vera stíða sem fyrst skref það er pottjett og miðla til margra og svo náttúrulega þetta samstarf hans við Steina náttúrulega ótrúlega góðir vinnir og hérna og Steini hafði, þeir höfðu báði svona ákveðin húmorka hvort þessu öllu líka og ég man einhvern tíðan þá ég var ungur og stóð til búið að fara í Laxá og Jaðaldal og við að Laxin sko og honum fannst nú ekki mikið til að koma nei þeir væri svo stóru, þetta væri svo hundleðilegt að standa þarna og takast á við á í klukkutíma í einhverju reypitogi í staðan fyrir að veiða bara þrjá minni sem að tæki minni tíma þannig þeir höfðu ákveðna sín á húmur í veiðinni sko. Já, þetta er frábært en hérna, þeir náttúrulega voru líka hann og hérna Ármenn hérna, eistur í Skaftarsýslu, Vestskaftarsýslu í sjóbyrtingnum og maður svona fekk ágætis svona, eða allan að ég veit í hvort það sé ágætis en einhver eins en í hans persónuleika og veiðum hann í þessum sporðkastaðætti sem hann tekin hann þegar Eggert og félagar eldan hann Grenleg Já, með Össur skarpi sinni já. Og hérna og frætt atri hérna með graða framsóknumanninn það veit hann einhver lítið nörrið á kreisturunum svilin og það var eins og graði framsóknumaður stubbóttur og hérna líkur, stubbóttur og frekur eða eitthvað, já, ég var ekki alveg hvernig að norða þetta já, hann hafði ágættan húmorkallinn og sagði margar góðar og skemmtilega sögur og oft og jú, það var mátti, já, fengu að heyra sömmu sögur það mátti segja hann eins og sagt er sko að það er merkilegt og þetta á nú við minnstu kostum mig orðið
þessar menn sem kunna svona mikið af öllum þessum sögum og muna þær að þeir skuli aldrei geta muna hverjum þeir eru búin að segja þeir og Sven Richter tannlæknir þeir voru mjög oft í samfloti og pappi í bíl með Sven og Björgu konu hans og hann sagði sögur á leiðinni hérna vitum við leifu bróðir og svo kom saga og svo dó nú pappi en Sven hélt áfram að fara norður og Björg með honum og Björg segir að þegar þau komi að þessum ám þá segir Sven alltaf hér vittum við leifu bróðir nú Já, hann kannið þau að rita það Já, og þær áttu við á þessum tiltekna stað og þar eru þeir að koma hvort sem Kolbeinn var með ekki Ég mynd, mann eitt svona momenti sko hérna, sitir á Seyðisfirði með Bernd Kópiling og hérna og byrni róta að hérna, segja okkur um sögur og ég hann heldur timbraður og ég fer upp og vek einar félaga minn hérna, sem er svonu byrnar og segja hann, þú voru að koma niður maður, ég svaka gírkallanir að segja sögur, bara að ég búin að heyra þetta allt undra sinum þeir sitja þarna við þetta borð að segja okkur um sömu sögurnar í 30 ár en þeir lustu þá þess að vera að heyra þetta í fyrsta skipti sko. Ég hef aldrei trúið að vera að heyra þetta nema að vera að heyra þetta í fyrsta skipti sko. Já, enda voru þessar sögur góðar, sko. Pappi lísti fyrir mér einu sinni að hann var veið í Norðurá og ég þekki nú ekki staðinn, sko, en hann komst upp á einhvern klett og sá þar, sko, laxinn sem lá þarna á þessum tiltekna stað og hann sá alveg fyrir sér hvernig ætti að kasta á hann. Og hann fór þarna upp fyrir og valdi fluguna af kostgæfni og kastaði og vandaði sig alveg gríðarlega og hitti nákvæmlega og það var bara hann var á 2 pund öryði Já þið nefndi líka við mig hérna, við vorum að spjalla saman einhverja góða sögu af öfugsnóða Já, Leifur, þú kannt hana Nei, ég ert ekki með hana ég, Guðni Þeir voru að veiða pappi og Guðmundur Árnason frændans og þá koma þarna 2 menn ef ég mann rétt og þeir höfðu svolítið hátt og Guðmundur líkaði það nú ekki Guðmundur var ekki allra og svolítið sérvitur og hefði alveg geta verið í 2 hausafélaginu og en mikil sentinn maður og hon líkaði þetta ekki og svo voru þeir þarna með lítinn dreng með sér og þeir setja hann til að kasta þarna bara í einhvern poll Þeim að gengur út á snáðum Já, hérna dauða vatni hérna víkið hliðina Og svo fara þeir eitthvað þar sem að þeir töldu meiri fiskvon og pappi setur þann í bolta bleikju þegar þeir eru nú farnir eitthvað og þá var strákurinn alveg hættur að sko, hafa með flót náttúrulega bara og þetta er flóti þarna upp að bakkanum svona stutt frá pappa þannig hann dauð þreytt í bleikjuna og fór svo með hann og fest hann á öngulinn og svo fór hann bara svona dóla sér burt í róleitunum en svona fór nú ekki rætt og allt í innu verður strákurinn var við þetta og hann fer að góla náttúrulega og reyna spólin fiskinn og þegar pappi fór þá var búið að reka strákinn hann úr pollinum en þeir voru farnir að kasta í hann sem óðast þessir háværi Þetta er algjörlega briljant segir kannski svolítið mikið hérna svona, hvað átti eiginlega mikið bara að koma að stráknum fyrir ykstaðar og kappið borið fegurinn ofilið Já, en svo er náttúrulega það þarf að sjá það þarf að koma sko sögunum að og einhvern tíman fór pappi held ég bara ringin í kringum landi með einhverjum vini sínum sem vann eitthvað annarkvort fyrir sveitafélug eða einhver orkuvitur eða eitthvað þannig að hann þurfti víða að vera á fundum og hann fer á funda á Sauðárkróki og pappi fer svo þarna er að veiða þarna í, hvað heitir Héraðsvötn er að veiða þar og hann er að kasta þarna og það er verið að kasta fyrir sjóbyrting held ég og svo eru þannig einhverjum menn að veiða og, í kring og heimamenn heimamenn og hann verður ekkert varg gamli og þá fara hinn inn og aðeins að gera grína þessu sko, þeir voru náttúrulega með spóninn og orminn og eitthvað svona strákar, vil ég ekki prófa fiðrið það hlýtur að vera gott að vera með fiðrið hérna og þeir voru að draga einn og einn sko
svo setur pappi í vænan fisk og í því að hann er að landa honum eða ná honum sko þá kemur vinnurinn þarna sem að ferðafélaginu og pappi tekur þarna upp 5-6 punda silung og kastar honum úti með fyrirlitningu og segir varst ekki að segja að vera almennilegi fiskar hérna ekki bara titt og þá brá nú heimamönnum eitthvað við en svo fylgdi þessi svona þessi sá litli eftirmála þetta var stærsti fiskur sem ég fengu í þessari færð Þetta er alltaf stórkostlegt Já, það er hann átti til að vera Já, hann var gat verið hans í skemmtilegu, fannst mér skemmtilegu veiðifélagi og gaman að veiða með honum En honum gekk nú ekkit almennilega vel að kenna mér að kasta, sko. Ég hef alltaf verið óttalegu klaufi, sko, og er jafnvel enn, sko, eftir 40-50 ár. En það er ekkit einmitt, svona í veiðinni, skiptir ekkit alltaf mála að vera bestur. Hvernig veiðum að það var kallið? Var hann lungin, fiskin, eða var hann svona meira að njóta lífsins í þessu? Eða hann bæði? Hann var bara bæði, hann var hvort tveggja. Hann var fiskin og mjög flinkur. Og þegar maður fór eitthvað að væla yfir hlíðarvindi eða einhver leiðinlega upp á kastöndin og svona, það var ekki hlustað á svo leys og vitlisa, skiptir engu máli og það er allt veður gott við veður. Það er svo leys, það er bara að laða sig að því. Já. Ég held nú að menn sem voru í þessu tjaldbúð þarna oft í Lags og í Mjóðarsveit, sko, hér á árum áður, sko, þetta voru miklu kemniskallar, sko. Mm. Egil Málari og Gaui Tom og fullta gömlum svona K.K. Og flottir kallar, sko. Ég gerir alveg ráð fyrir því að hafa verið keppnið þarna mann á milli, sko. Já, það er, já, ég meina reikhúsin er þarna með alla bakka í mjög fara til dagbjartan með reik, sko, stærri slöngun hinn, ég get alveg trúið því að hafa verið pínu svona metingur þarna, sko. Árið. Það hafa verið góðu. Já. En hann veitti nánast alla sína tíð, bara alveg fram í elli, eins og ég segi, ég var að rekast á hann hann árin áður hann deyr þá 2006. Ég maður síðasta ferði norður, ég man ekki alveg nákvæmlega úrtalið en þá var hann svona meira með bara og gekk kannski að fyrsta veiðistað og var svo stutt í bílinn og eitthvað slegis en hann vildi vera á svæðinu, sko. Já, hann fór með okkur Sigga Jóns, já, þarna svona seint á ævinni og einhver tíman svona ég man nú ekki alveg hvað ár það var en þá var nú ekkit mörg ár eftir hjá hún og þá beði ég honum með mér í Skálmadalsá í Barðarsandarsýslu í Sjóbleikju og hann var ólega þakkláttur fyrir það, hann aldrei komið þarna og hérna og svo það var fast í þessum veiðferðin þannig í Sjóbleikjuna það var að veiða á grillið fyrsta setni partinn sko bara mætt með kartöflubóka og það var eitthvað svo leys og það tókst alltaf þó að það væri náttúrulega misjöf veiðin og þegar við vorum þarna þetta fyrsta hálfa dag þá vorum við saman við stöng og þá sagði hann ég er því bara að kasta því, hann væri hættur að drepa fisk ég sagði því að hann kildi að drepa það fyrir henni og hann setti í hann það var ekki þetta að gera slíkan samning þannig hann gekk bara með og naut lífsins og þarna var með hérna dóttir Hilmisnæs af abad mitt Viktoría og það var nú ágætt þegar ég seti hérna næ fyrstu bleikjunni hún var ekki stór og Viktoría segir gefðinni líf segir hún nei við okkur vantar á grillið við verðum að drepa hana má ég drepa hana sá þá hildi þetta væri svona mikil dýra vinur en það er stutt í eðlið börnin eru mitt svona það er voða maður er lentið þessu að vera með krakka í veiði og það bara helst rétt að mann er stöngin að fiskurinn komin á og ná í rótaran sko en hérna þegar nú veit líka mikið sjálfist hérna Var það bara beitt frá pappikar eða komist einhvern veginn sjálfverið að þessu eða var það bara ekkit Ég er aðeins yngri en Guðni Já Og elst þarna upp á Freyjugötu Já, hann er náttúrulega Örverfi Hann er örverfi Bræðra, sko Er bara, ég er elstur og ég ólst ekki upp með pappa Nei, þið eru hálfbræður Já, sko, hann og móðir mín þau eignast þetta barn þannig
ungt fólk og lítið á krakkan og svo að það var engin framtíð í þessu og, og skildu að skiptum. En sko, ég er sko ábyggilega orðin þrítugur eða eitthvað þess að það þegar ég fer að svona eitthvað að í að því við pappa að hvort hann geti nú ekki kennt mér að kasta og hann gerði það eftir bestu getur sko, það gekk nú ekki tóðlega vel og svo kenda mér að nýta líka og ég hef stund að veiði svona mislítið getum við sagt en nú aðeins var hann að auka þetta, ég var alltaf unnið hans í mikið og en nú aðeins var hann að auka þetta aftur en ég fer svona, ég fer einna mest í sjópleikju og náttúrulega í Hlíðarvatn og svo í sjópleiki í Barðastrandarsýsluna og norður í Önundarfjörð og svo á ég partí í húsum á Holtströndum og í Hlöðuvík og þar er ágætis á þó hún sé ekki stór. Nei, ja, mikið að fiskja þarna. Það vill vera að það er það en það hefur verið í lægð undanfærin ári er aðeins að koma upp aftur held ég eins og víða. Það margar svona fallega rára í öllum eins og litlu fjörðum hann á Barðastrandinni? Já. Ég veiði fast þar í Djúpadal og Skálmadal alltaf og komið í Gufudal líka en ég er ekki eins svifin að því sem flugveiði svæði fyrir á en þetta er allt yndislegt. Já, algjörlega. En þú, Leifur, hvernig? Ég náttúrulega er bara alveg upp í þessu Volfsvagen bjöllu þarna sumartíð og fældist með fóreldrum út allt land. Já, átti svona að fara að ferðast og njóta lífsins þegar þú skýtur upp kollinum? Já, skýtur upp kollinum og þannig að ég var með og læri að kasta snemma og læra að nýta og þetta allt saman og svo er þetta típiska svo byrja ég að læra kokkin 16 og maður töffari og heita stelpur og allt þetta. Töffaratíminn og svo bara rétt eftir 20 og þá kemur strax þessi áhugi aftur sko sem að ég hafði þá bara fínan grunn í og svo náttúrulega gott aðgengi í gegnum gamla mannin að komast í Hlíðavatn og komast í Grænlæk og fara með og vera í Laxá og þetta og hef ægilega gaman að þessu enn og reyna við eins mikið og ég get en það með mig að ég hætti, ég byrjaði í Grímsá eins og árminu og svo oft með holli í Grímsá og mér minnir að stærsti fiskur minnir að stærsti fiskur sé sko 13 pund sem ég náði í Grímsá eftir margar ferðir og svo er þessi hefbundu 6 pundrar og hefbundi fiskur vesturlandslaxar sko en ég er þarna eitthvað títur þegar ég eða 24 sko þá voru búin að safna ég og kollegi minn Ívar Bragason veiðifélagi þá sko í dósasjóð og förum í Víðidalsá og þar landa í þess 98 cm hrygnu sem var þá slegin í hausinn bara lúsug með halalús og var vigtu að vantaði 150 gram upp á 10 kg og þá segir Grétar gamli í veiðu svona, þetta er 20 pundari og ég sagði nei, það vantar 150 gram upp og ég var ekki búin að ná 20 pundaranum sko. Nei. Þó að hann vildi fá hann í bókina og skrá fá fréttir og fá því aftan á mokkanum svona þannig að ég neitaði því alfarið en þarna gerist eitthvað og ég veiði þarna marga 15 og 16 og upp í 18 punda fisk eða ekki marga nokkra og ég heillaði staðið svona stærri fiskum og síðan hef ég átt áskrifni við Laxavið aldal mýmart bæði og nesvæði og nýr og Laxamýri og Vopnafjörðin, ég elska Hofsá alveg er bara búin að veiða þarna sanda og sela og Hofsá en Hofsá er svona uppáhalsáfa mín held ég. Það er náttúrulega líka þú ert matreislumaður það er einhvern veginn mjög sterk taug á milli íslenskra matreislumanna og veiðinnar. Já. Bæði náttúrulega margir sem enda á að hérna, vinni í þessum veiðuhúsum á sumrin, þú er aldrei farið í það. Jú, ég rak hérna þarna í samstarfi Regnars á Gísla Áskeið sko nýja veiðhúsi í Kjósinni 2006-2008 Já. Þá var ég þar með umferðarmiðstöðina þarna á banka árun Já, mitt skiptið dagar á hverjum degi Já, samt Kristjáni Friggeir má í mínum já. Og svo tvölskyldum þannig að ég þekki fullt af gætum og já. Og hérna
og það er svona við þess að kokka þeir líka, það er einhver hér komið þeim og þeir vilja stóra fiska held ég, margir já. Eru að veiða þarna í þetta eru stóri ekko, stór ekko og hérna vilja að fá stóra fiska og ég er meðal þeirra. Ertu búin að ná þessum 10 kilo eða 100 metra? Ég náttúrulega náði þarna 104 cm fyrst á fisk á speilflúð. Já, í nýsi. Já. Og svo misti ég þennan 30 punda náttúrulega. Eins og allir. Eins og allir. Maður er ákala heppin. Var með hann á í 10 mínútur og út að bát með sinni mínum og ég vissi ekkert hvað þetta gera með 200 og ríði ekki neitt við neitt þegar hann var að stökkva þarna 80 metra til hliðar við mig og svo 100 metra fyrir neðan og það voru skerflúð. Já. Lita skefa og ég var búin að sjá hann stökkva og hann tók flugu í fyrsta kasti hérna Blue Charm Harry Mary fyrir ekki það Harry Mary sem var nýtt tvíkrækja af gamla. Já, ok. Númer 10-12. Þau verið bara svona algjör drauma moment. Já, og Mustang Angul og svo eftir þegar sonur minn segir sko pappi, hvað á ég að gera og ég segi, ég man alltaf ég bara leitið og hann var við róður við stjóra sko og botnum og ég horfði á hann og sagði Kristján minn, ég hef ekki hugmynd og ég vissi ég myndi aldrei ná nei, það er einhver tilfinning svona, þau verið einn að þessum svo fór hann bara já. Að þú stóra fiska, Gunni? Nei, ég mér var búið í brennuna börnin gáði mér brennu dag í brennunni eða eitthvað svo leið það setti ég í mjög stóran fisk sem ég misti og ég náði einum sko, rúmlega 80 cm og hinn var miklu stærri alltaf þessi ég náði honum til mín sko svona, það var einhverjum klöppum þannig neðst á svæðinu og hann fór langt niður til og svo var ég komin með hann aðeins í nálægt og farin að sjá fram á sigur bara og þá tók hann aðra roku og svo þegar ég ætlaði að fara að spóla náttur til mín þá bara losnaði úr honum og það var ekki það hann hefur rétt úr önglunum með hann eitt svo leys heldur bara ekki hádramatík hann lá bara, hann var bara losnaði lag af, já en hérna, ég spurði ykkur hérna þegar ég er í Berg hérna samstæðsaðalokar, þeir spyrir alltaf um eftirlætið sveiðistæði og þeir báðu með stað úr Laxaði Mýjósitt, eigið svona sterka tengingu þarna gegn kallinu? Já, ég held vegum það báðir. Já. Og gott vinskap við bændur í sveitinu, eftir margra ára tuga. Og... Ég fór þarna einu sinni tvisvar og ég vil þrísvar á sumri í eitthvað upp til 30 ár. Já. Og svo fór ég í fílu, þegar stanguði félagið tók þetta að hækka þetta aldrei verulega. Ég þarf bara að reynsaðist á einn og ég fór í fíli líka sko. Svo ákvaðum við fyrir nokkrum árum að fara nú einu sinni að tvisvar sko meðan við gætum enn gengið og fórum líkli í 2-3 ár en svo fórum ekki í sumar sem leið, þetta er bara orðið of erfitt fyrir menn á áttræðis aldrei hundar. Já, mikið vað og svona já. En það er eitt með þetta svæði sko maður fór í fílu og svona sko ég var nú sérstaklega fóru akureyningarnir í fílu sko, svo var ég að ræða þetta við á félaga mína sko, hvort þetta mikið fara aftur og þeir voru nú ekkert á því þetta væri svo dýrt og svona sko en ef þú verið fílu í Grímsá sko, þá ferðu bara í Þverá eða Norður á eða það er bara ein Laxá það er bara ætlar að þú veist, þú átt bara, þeir eru bara útluti ákveða mörgum sumrum og bara hvert sumar sem rennur á þess að veiði í Mýjasveit að Laxdal er bara sumri sóa sko, fyrir mér sko þannig að ég náði að samfara það að snúa tilbaka. Já, en það er svolítið gott með sko kvótan í Laxá þegar ég byrja að veiða þannig að þá var 10 fiska kvóti á dag eða 10 sílunga, mývitningarnir tala aldrei um fiskur áni það er ekki fiskur, hann fæst á Húsavík það er sílungur sko. Og þá var þetta hjá mér, ég hef aldrei verið fiskin og mér vantaði alltaf svona 1, 2, 3 fiska upp á kvótan og svo var kvótin minkaður í 8 held ég og það var alveg eins, mér vantaði 1, 2 fiska upp á kvótan sko og nú er hann orðið hvað 4 fiskar eða eitthvað svoleiðis og það, ég er ekki með neitt ring sko, mér vantar alltaf 1, 2 fiska upp á kvótan Þannig að þú ert alfarað bóti við að sleppa þegar það var ekki neitt. já,
En hverju, þú nefndir einmitt þérna skemmtilegan stað sem þinn uppáhald svo í Laxá. Já, ég held að Brunnhellis Rófið sé svona sé minn uppáhald staður þarna. Þarna fekk ég fyrsta svona getum við sagt almennilega vöruðan sko 5-6 punda vöruða og það var mjög gaman og ég veit að nú reyjunni og það er þessi bratt í bakki og ég man ég hljóp meðan yfir náðurum í hávinn sko og hljóp svo meðan yfir hæðarkollin svo hann slipi nú örgleiki aftur í ég var nokkuð ungur þarna en þetta er mjög skemmtilegur staður þó mér finnst hann þegar ég kom hann að síðast hitti fyrir það svo þá fannst mér dálítið svolítið ógvænlegt var hræddur að detta bara jána sko þá maður fóta fimmin eitthvað, maður er alveg fótfúnar en maður var. Já, hann er svona ofalega og grýttur og slærfið. Nei, úr eiginni sko úr eiginni, já. Það er þessi bratt í bakki. Einmitt. Já. Og í rigningu þá var svolítið hálkað. Já, skiljulega. En gamli hafði það alltaf sko, manni, honum fannst það ekki rétt að veiða þennan staður inni. Nei. Það var alltaf þessi 50% mörk þú mátti vaða og suma staði var í hans huga bara vittir öðrum megin frá sko. Já, þátti bara að veið þetta frá að gera stöða sko, að hans mati. Ég er ekki ósamalunum sko. Það er þessi sín sko sem að hann hélt alla tíð sko. Hann veiðist betur ef þú ert út í og hérna, það er alveg rétt sko. Við höfum alltaf látið þetta, vinnur mínum veiðum hann að snemma í júní alltaf og hérna, geldingaði er nú ekki gjöfulegt að svæði þannig í upphæða tímabils þannig að við höfum alltaf leift þessum stað bara að fylgja með geldingaði algjörlega, menn með að þá vaðan bara þvers og krus okkar vegna sko, því að oft festast menn í skurðurum hann að snemma og svo sem nóg að gera upp í mjósundi og annað sko. En já, magnaði staður og hérna, kannski skjótið að það er ríkalega gaman að veiða þetta þurflugur líka bara þess að hraða grunna vatni bara kasta stóri þurflugu þó hann vakin og eil aldrei að það en Leifur, þú varst líka með já, ég ætla samt að breyta að þú sagði skurðin sko, já. Það sem ég veist alveg hundlega alltaf við að skurðin já. En ég veist heimun skemmtilega því ég nefndi skutu ef að við áðan já, sem er svona ráður strýmerstaður og sjaldan sem maður fær fisk en þegar maður fær hann þá orðar svolítið að negla en svo er ég með annan stað og það er undir Kleifinni já og ég geng oft bara frá veginum sko, frá brú upp að Kleif og veiða hana uppstrím og ég man að því að við fengum þegar pappi fjall frá syngura stöngina, bambustöngina hana, sjöfeta fyrir línu 5 að ég held að ég fylgdi ekki hjól með og ég er búinn að finna ég held að þessi 5 á sko og þetta er svona bambusbrygg sem bognar niður í kork bara soðið spagetti ég tók hana að ég fekk stöng sem var mert Leifi Gríms og þú stöngin hans pappa þeir áttu báður einstangir og ég fór þarna upp og setti lítinn krók og púpaði mig þarna upp með bakkanum og tók 2 fiska í beit 45, 55 eitthvað svo leist bara frábæri fiskar og þá strauk ég af henni og hérna og setti hana saman aftur sko en mér finnst rosa gaman að labba þarna upp með Kleifinni og veið hana líka sko Arnavatnsmegin já, það er það að vaða út skerin það er það að fara varlega þarna sko veiða, þetta er stór hættuleg staður það sem þekki ekki til sko já, en að veið hana sko Arnavatnsmegin líka með strýmer já bara 45 gráðurnar og löng köst úti og það finnst mér alveg gríðalega gaman. Það er nú eila skömm að segja frá því þegar maður er nú hangið svo mikið að það ég hef einhvern veginn aldrei gefið mér neitt mikið að Kleifinni, það er kannski bara eitthvað sem ég þarf að gera það er stóri fiskar í Kleifinni sko. Stóri fiskar undir berginu þar eru þeir stóru. Hefi, ég bara lofaði núna, ég hennar fer í júni og sendi ykkur myndir. Já, en margir fara þarna vaða þarna niður með berginu, það er mjög þægilegt að vaða þarna niður en það getur verið erfiðar að komast tilbaka. Já. Eitt törskrefi viðbót, getur skiptið alla máli og svo lenda menn bara í helvítspaksi. Við erum skott að vera með hettun og vel rent. Og en þú nefnir líka mjög sendina, þú náttúrulega og hann Ívar Braðarsson, þannig að þú nefnir eitt náðan líka, þau voru svona að leikendur og gerendur í helmingja myndinni Silvúsið á Íslandi, sem Eggert Skúlason tók upp. Já. Og var svona mikið leðaljósi minnidallið þegar ég var að byrja þarna. Hvernig kom þetta til? Ívar voru náttúrulega samstagsfélagar og rekstarfélagar
veitingagerunum frábær þjótt sem mikill missir er af að missa Ívar úr veitingarekstrinum en við veitum mjög lengi saman bæði Silung og Lax og voru mikli félagar og hérna og brölluðu mikið og læriðu mikið saman hérna í Laxá og svo þekkti ég ekki að Skúla vel og þetta er náttúrulega lítill nörda heimur þanniglega að fá sé stór og stækkandi og ekkert fekk okkur í þetta og þetta var náttúrulega sko ég glem ekki það var hérna einn taka sko sem var tekinir á brettingstöðu minni mig og við með einhvern geldfisk 40 cm geldfisk og ég flakan og bakkanum já, einmitt, já. Og mýið var svo mikið og svo mikill vargur svo var sko mýið ekki sem á mý það var svo mikill vargur og ég maður það að maður átti að vera þannig mynd og segja frá okkur hvernig svo Ívar að græja hérna sojasósun og vasapíð og í einhverju svona útskornum bolla ég er líka ekki til að tala koksa, með þessu sko koksa bolla sem við fengið að gjöf frá góðum vinum og hérna en ég fann að byrja að leka úr öðru augunu eyrunu pínu blóð eftir stungur að voru tíu að berjast hann inn í eyrunu sko og þegar það var að byrja að leka úr hinu eyrunu þá varði ég bara að bakka út og ég varð að vaða og fór út úr mynd sko og ef maður fór út í að þá var minn minnað hugu þar og hérna það er eiginlega bara það minnilegast að ég man eftir þessu tök úr þessu ferð sko ég man eftir og þessu augnabliki og ekkert yfir tegir eitthvað, fluga sækir ekki fiskin nei þú var sannlega að sækja ykkur þetta varði ekki þetta nýr á Hrafnstæði. Nei, svo var það annað, þegar við fórum nýr á Hrafnstæði sko, og hérna tókum hotnið þarna já. Sem að þeir vorum búin að finna út úr einhver, þau sé einhvern norðanmannin veiða þarna vel í kringum Hrafnstæði sko. Já, alveg yndislega staður. Frábastæður, frábastæður. Getur verið svolítið erfiður í drullinni þarna en þeir eru stóri í útfallinu þarna. Ég hérna, ég fór hérna í sumar bara út í eyjuna, ég veiði alltaf hérna fyrir framan eyjuna sko, bara neðst í strákaflóðunum bara kasta stóru þurrflöðu þar fyrir framan og ég hérna óð þarna allar hríslunar hérna og það eru brjálaðar á þessu og hérna kemur bara niður í útfallið og þú bara situr og bakkarum og alveg falin svona inn í hríslunum sko og hérna getur maður bara tínda upp bara við lappinnar á sig sko en svo náttúrulega komaði að maður settur í stóra fiska, en það er mikið stóra fiskum hana og hérna þá hefur engan stað til að teima hann sko, svo þau voru til hinum einu og getur dreigja hann inn í víkina hana og þeir glatt sér bara gossa fram á og það slitnar allt og leiðindi sko, en veiðist miklu betur hinum einu sko. En maður lýst að landa stóra fiski maður segir bara já, maður reyka tilbaka bara en veitir þau eitthvað sérstaklega skemmtilegt í sumar? Einhver augnablik sem maður átti svona með sjálfmikur á bakkarum? Já, ég fór í frábæra ferð í Vopnafjörðin í byrjun í lok júní sko hvort það var holnum 2-3 og ég og makkarinn við settum sérst í 6 fiska í turnum og löndum 4 og allt stórfiskur. Það er Hofsá. Ég Hofsá, en það sem var sko allt svona, þú veist, 12-16 ég man ekki alveg, en flotti fiskar sko, en það var svo mikið líf á okkur, þó að það var ekki það mikið gengið sko og það var svo mikið sko, öllum vöktum var eitthvað svona að reisa 6 fiskar í júní. Já, bara það var geggjað og stefnum að fara þangað aftur næstu sumar. Þetta er svolítið bara á eitthvað, þeim sköpið fyrir hlufi. Já, það var eitthvað, gamli sagði það haft eftir einhverjum að hún var í hönnuða guði fyrir flugvöði og svo. Já. Og það er þetta easy rek allstaðar nánast. Liggvöðu þurfi ekki að stripa. Hún er mun öðuldur en selva hann sko. Já, algjörlega en svona það er eitthvað svo satisfying með að kasta eitt mennt og þetta svona bara veiðist, það lítið að hafa svona áhyggjur að einhverjum leiðilegum steinum sem það er að mennt í kringum með eitthvað leið sko.
En þú, Guðni, var eitthvað sérstaklega eftirminnilegt úr veiðisumlunni? Þetta var nú, sko brólegt hjá mér og engir svona tólbundarar eða neitt svo leiðis, ég fór nú bara í silung. Já, það er ekki bara, mjög, sko. Áttu er... mjög góða ferð, fór með tengdarsinni mína tvo í Skálmadalsá, hvað 17. til 20. júní. Já, svo snemma. Já, og við fengum fína veiði. Mistum mikið og svona, það var mikið að gera og tengda svona minn annar en nú mikill veiðimaður og síveiðandi en Hörður hefur minna veitt að hann náði að setja í stærsta fiskin og ná honum við, og allir öll strólan að horfa á, sko, það var náttúrulega, það var mikið stuð. Frá það sjóplikja, lagst? Já, sjóplikja, það var gríðarlega gaman. Er hann gengir á þessum tíma þannig á barastundinni? Þetta er svona í fyrsta lagi, sko, en þetta var ágætis veiði, sko, við bókuðum eitthvað liðlega 30 bleikjur og það er nú ekki stór bleiki í þessari á, en það voru þarna þó nokkrar rúm 2 pund og eitthvað svona á. Og maður veiði bara svolítið nettari græjur og þetta var, og svo hélt áfram, var mjög góð veiði í Skálmadalsá, en það var ekki eins gott í Djúpadalsá til dæmis, við komum þangað, ég og sá tengdarsonurinn sem var, nei, ég og Sigurður Jónsson vinur minn, við fórum þar og þetta var mest svona spönn eða eitthvað svo leis, mikið af sko bara smá, já, svona gelbleikju. Nei, bara pínu litlu, sko, já, bara seiðum. Og það var, við fundum bara ekki æta bleikjunum á einum staði áni. Já, það getur verið svona munur bara hann á milli. Nei. Já, þetta, nú er þetta stutt á milli og maður skildi alltaf að það væri, en það er kannski eins og með laxinn að það er bara sjálfstæður stofn í hverju á. Algjörlega. Nei, þetta er til dæmis kom ég Skálmadalsá sem er minnst hún alveg gríðarlega skemmtileg og það er mjög fallegt þarna upp í Gljúrum og svona þar eru bara mjög yndislegi staðir og dásamlegir en það var nú ekkit komið þar. Nei. Í þessum túr. Er þetta tveggjastanga á eða? Þryggja. Þryggjastanga á, já, og veiðu úr svona? Það er gamli bóndabærin sem var, það var byggt steinhús og flutt svo burt. Já, klassíst. Já, þetta er mjög, mér finnst þetta mjög skemmtilega og þetta er einhvern veginn svo þægilegt, maður er þarna og þetta er nánast, já það er engin byggð þarna önnur og maður er þarna einn í heiminum og bara mjög dásamlegt að vera þarna. Rómantík. Já. Þók að nú eru hérna jólin á næsta leiti, þeir eru báðir, hérna, ég vissi nú ekki einu snaði þegar ég bókaði ykkur í þetta viðtala, þeir eru báðir með hérna bóki í jólabókaflóðinu. Já, samkeppni hérna. Já, er mikil, samkeppni mikil eitthvað bræðarlega? Nei, hann, við erum ekki alveg á sama, en ég gaf út aftur eða fékk gefna út aftur barnabók sem ég skrifaði og las fyrst í útvarp og var svo gefin út 1982. Og hún kom svo út á ammælisdagi minn í maí þegar ég var 75 ára. Og ég held að vennum svo sem engin roksala en ef þið auglýsið hana vel í þessum þætti er aldrei að vita hvað gerist. Þetta var mjög vinsæl bók á sinni tíð. Metsulbók. Þetta er metsulbók í mömmustrókur. Já, hún var það á sínu tíma. Og ég enda svo fór ég í mikla hérna mataveislu þetta kvöld með börn og tengdabörn og barnabörn. Við borðum á La Primavera sem er ágætt í staður út á Granda. Það er eitthvað staður út á Granda. Leifur, út með eitthvað með puttan í því. Já, ég er að gefa út aðra bók núna, þess að Primavera bók um staðin. Nú eru 25 ár síðan við komum nýr í Austræti og byrjuðum þar. Og alltaf þessi bók með svarkvítum myndunum og eitthvað svona. Já, sem var svolítið svona hitt. Svolítið svolítið. Ég með 2 metsulur. Svolítið útlensk, já, í gamla daga, en við höldum þeim stíl og erum með fallega myndir úr matadiskum í lit og svona svo stælmyndir úr bara aksjón, svartkvítar og hérna heppin að vinna með Einari Geir og Ara Magli og smyndara og góðu fólki í kringum mig.
gera þessu bók. Þannig að það var alveg komin tími á það. Æ, það er alltaf bara til að mikið líka með staðin og ammali 25 ára. Það er alltaf einhver svona hortsteinn í matamenningu reykja ykkur. Já, það er að hafa þetta einfalt. Ég verði að koma að þessu aðbróði fyrir ekki það þegar þú fyrir að tala þá sem hún vannst með að ég fekk dóttur mína til að tekna nýjar myndir í bókina, já. Kristínu Bertu, dóttur mína og hún, þetta er mjög fallegur prentgripur. Heldur betur. Heyrðu, hérna, er eitthvað sem við erum að gleyma að fara yfir strókar? Hérna, eitthvað sem þið vilja koma að, náttúrulega, bara kem því náttúrulega bara til að hamingju með, hérna, kallinn, hann að orðið 100 ára í gær og hérna, náttúrulega klálega verðt að halda hans minningu á lofti sem einna svona guðfæðrum flugveðinar á Íslandi. Eitthvað svona sem við gleymt að segja frá eða vilja fara betur alveg heilmikið. Hann sagður aldrei full sögð, sko. Nei. Ég er fyrst og fremst bara þakkláttur fyrir að hafa veitt þetta með honum sem ég gerði og verið með honum í. Já, það geti ég sagt líka það er. Ég hefði sjálfrátt aldrei kastað neitt að gagni í ár og vötn ef að ég hefði ekki kynst föður mínum svona og farið að umgangast hann. Já, talsvert og svo meira og meira. Það var eitt gott með hann, þetta er það í huga. Þegar hann var kominn úr einhverju, nýkominn að norðan eða eitthvað, þá fór maður upp á Freyjugötu, ég á nú heima hann í Þingholtunum og röldi til hans og spurði ég, og hvað er svo næst? Það er ekkert næst, sagði hann, og þá voru svona 2-3 dagar í næstu veiði. Ekkert að gera. Imtinn einn, bara. Já, það var með lítið svona borðalmanag sem var merkt í og manni fannst þetta allt útgrótað, það er ekkert næst. Leifur, víst ég er með því hérna matreislumanninn, strákarnir í veiðifélaginu, þeir eru svona eins og allir íslendingar miklir hobbykokkar. En það er eins og í veiðinu, maður er einhvern veginn, þú veist, það er auðvöld að kaupa bókina á Jófél og læra eitthvað aðeins að... Og prímavera. Já, og prímavera og svona læra að verða aðeins betri kokkur, sko, en... Og það er eins í veiðinu, sko, það er ekki nema að þekki Kolbe Grímsson eða einhverja mikla mistara sem að hjálpa mann að leiða sér áfram. Átti eitthvað eitt svona tips í svo svona eða eitthvað í jólamatinn fyrir hlustendur sem að mann til að lifta þessu upp á næsta plan. Já, það er ekki bara þegar við erum að klára soðsósuna til dæmis að taka klípu að köldu smjöri og ræra út í. Hún hérna mýkist öll og verður flauilsmjúk og falleg og betra bræði. Gunni og Doddi veiðfélaginu því takk ég það til ykkur. Þetta er mjög gott. Færðan að glampa. Hefur stakar, takk kærlega að vera komin að í hillin og hérna bara aftur til hamingju með aldar afmæli föður ykkar. Takk kærlega, takk. Sem leiðis. Takk.